Ya mungga ga baw, Hkristu jaw ai hkumga, i, anhte jaw jau laika, i, langai hpang langai, langai hpang langai, daw kaba langai hpang langai, anhte matut mat wa ai. Lai wa sai bat lahkawng jan hta gaw anhte, i, 10 kaw na 15 kaw anhte jahkring da lam re, i. Ndai gaw lai wa sai daw kaba 10 kaw anhte hpa mu lu ai i, nga yang, hkinjawng ni hpe Karai Kasang, i, gara hku shi hpe nawku daw jau na, ngu ai lam hpe sharin ya. Rai timung, Arun a kasha yan lahkawng, i, Karai Kasang matsun ai, Karai Kasang lajang ai hku n re ai sha, Karai Kasang a man hte sit shang ai a marang e, Karai Kasang a shawng kaw sha, si ari hpe hkrum ai, da i, si ari hpe hkrum ai. Ya dai a majaw, daw kaba 16 kaw hpang ai hte, Karai Kasang gaw Mawshe hpe htet nga ai. Hpa htet ai i, nga ya, daw kaba 16, daw kaji, hpang dat, ndai daw kaji 1 kaw na, i, hpang dat ai hte, i, daw, gara hku ka ai i, nga yang, Karai Kasang gaw, na npu Arun da si ai n hkrum u ga, i, Arun hte nga mai shi a kasha hkinjawng yan, si ai n hkrum na matu da, chyoi pra htum ai shara kata, sumpu ntsa na chyeju magap hpe da, shinggang ai nba grang kata de, magawn hkum shang rit, ngu nna shi hpe tsun u. Kasha lahkawng magawn shang nna si sai. Arun hte shi kasha shang nna magawn shang re nna n si na matu, Karai Kasang sadi jaw nga. Matut na tsun ai, kaning rai nme law da, dai chyeju magap a ntsa na sumwi hta ngai dan pru nga rin nngai. Magawn n mai shang ai. Ga shaka sumpu ntsa kaw lamu kasa lahkawng kup da ai, ndai lamu kasa lahkawng a ntsa kaw, i, anhte English hku mercy seat nga i, ndai ntsa kaw Karai Kasang gaw sumwi hku na, i, shingna shapraw re nna, ndai ntsa kaw Karai Kasang nga ai majaw re, nga ai majaw re. Dai majaw gara hku sa ra i nga, chyoi pra ai shara de Arun ni shang lu na gaw da, htingrai hkungga di nna, usu uram langai mi da, wan nat hkungga di nna, sagu la langai mi lawm ra na rai nga ai. Ta kaman n mai, mara n kap ai, san seng ai, hkungga hpai nna shang wa ra ai. Karai Kasang tsun ai lam rai nga, dai hte daw kaba 16 hpe hpaw ai. Ya anhte pru mat wa ai laika, Karai Kasang tara ni jaw ai, tara kanu shi jaw ai, ya jaw jau laika Karai Kasang tsun nga. Ndai lam ni yawng hpe ginchyum dat yang, langai sha mahtai pru ai, hpa re i? Nanhte nawku ai ngai Karai Kasang ngu ai gaw, san seng chyoi pra ai wa re. Dai majaw, ngai nga ai shara de, nanhte n mai lung wa ai. Bum ntsa de, ngai shaka Mawshe hta lai na kaga n mai lung ai. Ngai nga ai shara gaw n mai hkra ai, ngai nga ai shara gaw n mai kabye ai. N mai, n mai, n mai, n mai ngu ai lam ni rai nga. Hpa majaw n mai ai? Karai Kasang gaw san seng ai, ngai gaw san seng chyoi pra re, nanhte gaw n san n seng ai re majaw, magawn n mai. Rai timung, Karai Kasang gaw tsawra myit hte hpring ai Karai Kasang re majaw, shang na ahkang gaw jaw ai. Ya Arun hpe tsun nga, shang na ahkang gaw jaw ai. Rai timung, gara hku shang ra i? Gara hku shang ra i? Ya dai lam hpe daw kaba 16 kaw Karai Kasang tsun ai lam rai nga ai, ngu i. Ndai Karai Kasang a, i, ndai Jinghpaw hku tsun nga nga yang, san seng ai kaw na san seng dik htum ai gawk, i, gawk de, Karai Kasang a ga shaka sumpu da ai gawk kata, ya ne sum ngu yawng chye, sum kaw wang nga ai, wang shinggan de, i, Israel amyu la ni yawng mai sa ai, grau nna Israel amyu sha lakung 12 nga ai kaw na, i, dat kasa ni, ningbaw ningna ni yawng, i, ndai sum shinggan kaw, i, mahkawng ai rai nga. Ndai mahkawng ai kaw na, sum a wang kata de gaw hkinjawng ni, i, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai lam hpe galaw ai, jahpawt shana shani shagu. Rai timung, ndai sum kata kaw sha, ga shaka sumpu da ai, ndai san seng dik htum ai gawk kata de gaw, shang na nhtoi hpe Karai Kasang jaw ai. Kaning mi ta kalang sha mai shang ai, ndai shang ai nhtoi hpe mung, da, hpa nhtoi nga ai i nga yang, htingrai htingrat jaw ai nhtoi, ndai Jinghpaw hku nye hkrai ngai byan la ga ra nga. Lachyum gaw, Hebru ga hku na Yom Kippur nga, Yom ngu gaw the day, shani hpe tsun ai ga rai nga, Kippur ngu gaw cover, i, mara hpe magap kau ya ai nhtoi. Dai kata kaw hkinjawng ni shang ai gaw, Israela amyu sha ni mara mahkra hpe magap kau ya ai lam hpe galaw ai re ai majaw, lani mi hta, lani mi sha n mai. Ya, dai ning 2021 ning ai gaw, ya, lai wa sai September 15, 16 kaw ang ai rai nga. Israel amyu sha Yuda ni a ndai ladaw shanan hku na, dai hku hti na galaw ma ai. Dai hku hti na galaw ma. Dai majaw Yuda ni a htung hta gaw grai manu shadan ai nhtoi re. Shani ni hta na gaw san seng dik htum ai nhtoi. Laban nga hta mung laban ni a laban, grau na laklai ai laban. Yuda htung ni, Yuda poi ni law law nga ai. Ndai poi ni mahkra hpe n hkan shatup ai ni pyi naw, ndai Yom Kippur ngu galaw ai ndai, i, mara hpe magap kau ya ai nhtoi hpe gaw, law malawng Yuda masha ni law malawng hkan nang ai, da i. Dai shani hta anhte hpa galaw ai i? Laika buk ni hta hti yu yang mu lu nga, i, shat n sha ai, hka n lu ai, i, hka n shin ai, i, ngu yang sau n chya ai, da, shakya ai lam ni n galaw ai, shan hpyi hkyet din n din ai, i, num la kanawn mazum ai lam hpe n galaw ai, da, grai san seng ai hku na galaw ai lam re, da, nayi 25, i, laning mi hta kalang dai lam hpe hkan shatup ai, da, i, dai lam hpe hkan shatup ai. Dai majaw, laning mi hta kalang Karai Kasang shang shun ai re majaw, Yuda ni a lam hta mung laning mi hta kalang ndai Yom Kippur ngu ai, mara ni hpe magap kau ya ai nhtoi hpe galaw ma ai, da. Ya, dai lam gaw ya daw kaba 16 rai nga. Ya, Karai Kasang a man kaw Karai Kasang mai shang ai ngu tsun ai shaloi, mi yet tsun ai. Wang kata kaw na kata de jaw jau ai shara, wan nat hkungga nawng ai, hkungga amyu myu nga ai, dai hpe nawng ai lam kaw gaw, hkinjawng ni yawng mai shang nga. I, shaning tup ndai gaw hkinjawng ni bungli law ai shara rai nga. I, bungli law ai shara re. Rai timung, ya ga shaka sumpu tawn ai, san seng ai kaw na san seng dik htum ai gawk kata de gaw, da, masha shagu n mai shang ai. Masha shagu n mai shang ai. Ndai kata de shang na matu, nambat langai, i, anhte hti yu yang, Chyum laika hti yu yang, shawng nnan gaw Israel amyu sha tai ra, Israel sai jet jet rai ra, Israel kaw na pyi naw, Israel shagu mai shang ai i, Italiela masha shagu n mai nga, Italiela amyu kaw na pyi naw, Lewi i, amyu lakung kaw na ni sha mai shang ai rai nga. Tingang Lewi lakung kaw lawm ai ni yawng mai shang sai i, n mai shang shi. Dai kaw na ni gaw Arun a aru arat ni sha bai mai shang nga. Tingang Arun a aru arat ni yawng mai shang sai i, dai kata de n rai nga, hkinjawng rai ra ai. Hkinjawng ni pyi naw yawng mai shang ai i, n mai, hkinjawng kaw na ni pyi naw kaba dik htum ai hkinjawng rai ra ai, dai wa sha mai shang. Dai hkinjawng gaw dai kata kaw shang na hpa galaw ai, mayat tsun sai. Israela amyu sha ni mara mahkra Karai Kasang man kaw magap na matu, san seng chyoi pra ai hkumga hpe nawng ya ai, htingrai htingrat ai hkumga ngu na shaga ai. Dai hpe n galaw shi yang, shawng nnan Arun i hkinjawng, kaba dik htum ai hkinjawng de shi a dum nta masha ni a matu da, shawng jasan seng ai hku na, shanhte mara raw hkumga nawng ra ai da, wan nat hkumga nawng ra ai. Taw, Karai Kasang a man, Karai Kasang shanu nga ai kata de shang lu na matu, gade yak ai ngu hpe anhte mu lu nga. Gade yak ai hpe mu lu. Hkinjawng kaba tai sai nga pyi naw, lani mi hta kalang sha mai shang ai. Shang yang pyi naw, lata kaman n mai nga ai. Ya daw kaba 16 gaw hti yu yang, i, hkungga du sat manga lawm ra, manga. I, Arun de shi nta masha ni na matu nawng na du sat lahkawng, i, Israel amyu sha ni a hpe nawng ya na matu, wan nat hkumga na matu langai, i, ndai mara raw hkumga na matu langai, wan nat hkumga na matu lahkawng, yawng manga lawm ra ai, i. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang man kaw shang na gade yak ai ngu hpe mu lu nga. Anhte Chyum laika gaw hti yu yang, anhte hkalup sara Yawhan na kawa i, Zakari a aten hta anhte mu lu. Zakari gaw Karai Kasang hpe nawng jau na matu, ndai gawk de shang ai rai nga. Dai gaw hkalup sara Yawhan hpe shangai na ngu ai nsen hpe shi na lu rai nga. Ndai labau hpe hti yu shaloi, ndai hkinjawng Zakari nga ai ahkying ten hta da, ndai gaw hkinjawng ni, Zakari zawn ai hkinjawng ni mun lahkawng jan nam nga ai da. Mun lahkawng kaw na pyi hkinjawng langai lu ai hkawhkang re da. Ndai hkinjawng langai pyi naw prat mi hta kalang lu shang ai ahkawhkang re. Tsun yu ga gaw, ya dai ni, ya anhte Karai Kasang a man kaw bat jahku, wang lu wang lang mai shang ai. Chyum laika gaw tsun nga, shi shawng de sa mayu ni kadai mung mai sa ai, mai shang ai, shara magup kaw mai tam ai, shara magup kaw Karai Kasang hpe anhte mai shaga ai, mai shaga ai. Rai timung, ga shaka dingsa gaw Karai Kasang a shawng kaw shang na matu gade yak ai, ngu hpe anhte mu lu. Ya dai ni anhte dai hku wang lu wang lang, Karai Kasang shanu nga ai shara kaw, shara n tam, aten n tam, ya anhte lu shang ai ngu gaw, Karai Kasang a san seng ai, ngu ai ndai hpungda yawm mat na i? N rai nga. Ting nga yang gaw, Karai Kasang shi a san seng ai ngu ai hpungda hpe shayawm kau na i? N rai nga. Karai Kasang n shayawm ai rai yang, anhte shinggyim masha ni mahtang grai san seng wa re majaw, ya dai ni na zawn e mai dung, lu dung ai re i? N rai nga. Roma laika gaw asan hta tsun ai. Roma laika daw kaba 1 kaji 1, 2 gaw hpa tsun ai i nga, Karai Kasang de da, mahku mara lu hkra, i, anhte shinggyim masha ni gaw da, kamsham ai hte dinghpring ai ngu ai lu la na matu da, Madu Yesu Hkristu a majaw rai nga ai. Kaba dik htum ai hkinjawng ni pyi naw, prat mi hta kalang sha lu shang ai ahkawhkang kaba re. Ya dai ni anhte Karai Kasang a man kaw n dut n dang wang lu wang lang lu shang ai gaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw i sak jaw ai chyeju a majaw re, ngu hpe anhte hkawn na ahkyak. Tsun yu ga gaw hpa hpe tsun yu ai i? Dai ni anhte lu taw nga ai ahkawhkang ni mahkra gaw, kaman lila byin wa n re. Anhte a hpang kaw, anhte dai zawn e ahkawhkang lu na matu, marai langai ngai, masha langai ngai gaw, sak jaw ai lam hpe galaw nga ai. Dai lam re. Ya anhte wa ba kyu hpyi yang galoi mung lawm ai. Anhte American mungdan lu du wa ngu gaw, anhte a kaji kawa ni mung kadai asak nawng ai lam n nga. Masha ni galaw da ai grai pyaw ai shara gaw, anhte alu su du wa rai nga. I, dai majaw anhte American mungdan gaw du wa re majaw, anhte gaw hpa i anhte ram na du wa ngu na arawng da na lam n nga. Ya na zawn anhte grai pyaw ai mungdan masha ni gawde da mungdan gaw alu su galaw lu galaw sha nga ai ngu gaw, anhte n chye ai anhte a hpang gaw, masha ni a kaji kawa ni du taw sai hkaw, nawng kau ya arang law law nga ai, ngu hpe anhte dum ra. Dai hte maren sha re ya, dai ni anhte wang lu wang lang Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai. I, jahpraw ni zawn anhte nta mai mari ai, mawdaw mai jawn ai, lu tsun shaga ai, i, anhte hpe pat chingdang ai lam hpang nga ai, ahkawhkang maren lu ai, machyoi lu ai n rai nga ai. Anhte a hpang gaw anhte yawng chye ai Martin Luther King ngu ai i, grai shakut shaja lai wa sai, ahkawhkang hpe adawt ya ni lai wa sai aten hta arang law law bang kau da ya ai a marang e, dai ni anhte lu ai lam re. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte ya na zawn re ahkawhkang lu hkra, anhte a matu arang jaw bang ya ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit dum na ahkyak ai. Grau nna gaw, lam shagu hta, anhte hkam la lu ai lam shagu hta, anhte n chye ai sha, anhte a malai sak jaw ya ai, ya taw nga ai ni nga ai, ngu hpe anhte galoi mung dum ra. Dai majaw, hpa lam mi rai rai, kaman lila ngu n byin wa. San sha re, kaman lila ngu n byin wa. Ya dai ni anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung 10 ning hpring sai. Ya na zawn e 10 ning hpring ai, ya na zawn e nawku Htingnu gaw grai kaja ai gaw, ya na zawn e anhte na, sa na nawku lu ai ngu gaw, kaman lila byin wa ai lam n rai nga. I, lai wa sai aten hta woi awn ai ni law law a arang bang ai a marang e, dai ni anhte lu la ai chyeju re. Ya Karai Kasang shawng gaw anhte ading tawk marawn jahtau lu ai. Madu Yesu Hkristu a bang da ai arang, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai hkumga chyeju a majaw re, ngu hpe anhte dum ra. Ndai hpe matut hti ai shaloi, hkinjawng ni pyi naw da, ndai san seng dik htum ai gawk de shang na matu da, n shang shayang hpa galaw ra ai, nga yang, shanhte kum shanhte lagaw lata ni shawng san seng ra ai da, hka de kashin kau ra, ngut na da, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, sumpan hpraw hte galaw ai, palawng hpun ra ai, labu bu ra ai da, shingkyit kyit ra ai, baw hkaw hkaw ra ai. Ndai gaw chyoi pra ai bu hpun palawng rai nga ai. Palawng galai ra, galai nga re majaw, myit na hpun da nga ai, lachyum gaw. Hpa hpun ai hkinjawng ngu gaw, anhte yawng chye, hkinjawng palawng ngu gaw, i, grai tsawm ai nlung ni, i, sinda magap ni, ndai kaw grai tsawm ai nlung ni hte Israela amyu sha lakung 12 a mying ni ka da, grai hkyik hkam ai hku na, grai tsawm ai palawng ni, i, grai arawng lu ai palawng ni rai nga. Rai timung, Karai Kasang hpang de shang na nga tsun, ndai arawng nga ai palawng ni hpe raw kau da nna, chyoi pra ai ngu ai palawng hpraw hpe hpun ra ai. Chyoi pra, anhte myi chyu na lam nga. Dai ni hkinjawng byin na matu pyi naw, Karai Kasang gade jasan jaseng nna, i, chyoi pra sai ngu na Karai Kasang hkinjawng ngu na masat da rai nga. Ya dai zawn e hkinjawng kaw na pyi naw, kaba dik htum ai hkinjawng, Karai Kasang shawng kalang bai shang na rai yang, shaning shagu, jasan seng chyoi shapra ai amu hpe bai galaw ra ai. Chyum laika hpe hti yu ai shaloi, ndai kata de kaba dik htum ai hkinjawng sha shang nna, shi nan ndai hkumga hpe nawng ra ai, nga re majaw, masha ni karum n mai, shi hkum shi nan nawng ra ai, shi hkum shi nan n-gun dat na galaw ra ai lachyum re, ngu hpe anhte mu lu. Dai majaw, ndai gaw lam masum, Karai Kasang shawng kaw shang na matu, nambat langai hkinjawng, kaba dik htum ai hkinjawng wa hpa byin, shi hkum shi san seng chyoi pra ra, mara n mai kap ai, jasan jaseng kau ra ai, da, nambat lahkawng, shagrit ai myit, shagrit shanem ai myit, palawng ni hpe galai kau ra, shagrit shanem ai myit hte shang wa ra ai. Shi hte kadai n mai hkan ai, shi hkai sha rai ra, shi hkum shi nan hpa byin ai, nawng jau ra ai, bungli rai nga ai, bungli rai nga. Ya, dai hpe yu yang, anhte Chyum laika gaw, anhte a kaba dik htum ai, i, hkinjawng gaw Madu Yesu Hkristu rai nga. I, dai majaw, ga shaka dingsa mahkra a lam gaw, i, lam mi hpe sha anhte, i, focus galaw na madun taw nga re nga. Ya, ndai hkinjawng ni a arawn alai mahkra gaw Madu Yesu hpe anhte htawng madun ai rai nga. Madu Yesu lani mi du wa na re, kaba dik htum ai hkinjawng paw pru na re, ngu ai hpe, htaw ga shaka dingsa ngu na madun nga. Madu Yesu Hkristu mara n kap ai, san seng ai, shagrit ai lam hta, htaw sumsing lamu kaw na ga ntsa de, yu wa, shagrit ai lam hta mung dik sai. Jaw jau ai lam hta, shi hkum shi, shi hkai sha, i, mungkan masha ni yawng a matu sak jaw ai lam hpe galaw ai. Hkinjawng wa dai hku galaw ra ai, da. Ndai lam hpe yu ai shaloi hpa hpe mu lu i, nga yang, kaja wa hkinjawng kaba ngu gaw dai kata de sa ngu gaw, Israela amyu ting a matu, mara hpe Karai Kasang magap da kau na matu, i, Karai Kasang a shawng kaw magap ya na matu, shang ai rai nga, masha wa hpe jasan seng na matu shang ai lam re. Rai timung, masha wa hpe n jasan n seng shi yang, shawng nnan hpa galaw ra ai, shi hkum shi shawng san seng hka galaw ra ai, ngu hpe mu lu ai. Lachyum gaw hpa rai i? Lachyum gaw dai ni anhte chye na na lam nga. Tinang hkum tinang n san n seng ai sha, masha wa hpe mung anhte san seng ai lam anhte galaw lu na n re, ngu ai hpe dai gaw mu lu. Dai hte maren sha re, i, masha shada hkye la n lu ai, i, masha shada hkye la n lu ai. Tinang hpe hkye la na matu, tinang hpe hkye la ai wa, tinang hpe jasan jaseng ai wa gaw, san seng ai wa rai ra ai, ngu hpe mung anhte chye ra. Dai hte maren sha re, anhte myit masin san seng na a npawt nhpang gaw hpa byin, shagrit shanem ai kaw madung ai, ngu hpe anhte mu lu. Ya dai ni anhte ni law malawng gaw i, tinang hkum tinang san seng ai, n san seng ai ngu hpe dinglik na malai, masha wa hpe, dai wa kaja i, n kaja i, san seng ai i, n san seng ai i, wenyi hte hpring ai i, n hpring ai i, law malawng anhte i, masha wa hpe anhte yu nna masat na anhte shakut. Rai nme, dai gaw tsun nga, hkinjawng wa masha wa hpe n san seng shi yang, tinang hkum tinang shawng san seng ai amu hpe galaw ra ai. Lachyum gaw tinang gaw n nga ai sha masha wa hpe n lu jaw ai, asan hta re. Masha wa hpe n lu jaw ai. Dai majaw masha ni law law hpe kaja shangun mayu ai rai yang, tinang hkum tinang shawng kaja hkra galaw ra ai. Hkinjawng ni a arawn alai hpe yu nna anhte chye na mai ai lam rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu, mungkan masha ni yawng myit su mu, yawng mara n rawng ai, nanhte mara hpe yawng dat kau ya ai, ngu nna lu galaw na matu, lu tsun na matu, shi nan hpa byin ai shawng, san seng ai wa re, shagrit shanem ai wa re, i, ngu bai anhte Chyum laika gaw mu lu. I, dai ni, Madu Yesu Hkristu a hpring tsup ai, i, hkinjawng Karai Kasang a shawng kaw shang na matu ging dan ai hkinjawng wa a marang e Chyum laika gaw anhte tsun ai, i, anhte kamsham ai ni mahkra gaw, awng dang ai ni re, i, ngai poi daw re yang, galoi mung tsun tsun ai, awng dang ai ni re, anhte gaw dinghpring ai, i, san seng chyoi pra ai chyeju hpe lu la ai lam re. Karai Kasang a, Madu Yesu Hkristu a chyeju a majaw, anhte lam mi hku chye na lam ai, lam nga, hpa hpe tsun mayu ai i? Anhte langai hpra i, ngai gaw grai kyu hpyi ai law, ngu na, i, shada da shakawng na lam n nga. Karai Kasang a Madu a chyeju a majaw sha re, anhte shada da mung kadai de kadai ginhka na lam, lachyen lahka na lam n nga. Hpa majaw Karai Kasang a shawng kaw lu shang ai gaw, ngai wenyi hpring na n rai nga, Madu Yesu Hkristu a majaw sha rai nga. Dai hte maren sha re, i, masha a shawng kaw anhte hpa gawng na, i, rai dum na lam n nga. Hpa majaw, Madu jaw ai chyeju a majaw sha, i, ngai lu galaw ai lam re, ngai lu shang ai lam re. Ngai Chyum laika lu hti na, ngai kyu lu hpyi na, ngai san seng ga lu hkan nang na, langai mung n lawm ai. Chyum laika gaw asan ja tsun ai, Madu Yesu Hkristu a chyeju san san sha re. Dai majaw dai ni, i, Madu jaw ai hkungga ngu ai chyeju hpe anhte myit dum na ahkyak ai. Dai ngut ai hpang da, i, shi a dum nta masha ni a matu san seng chyoi pra ai amu hpe galaw ai. Israel amyu sha ni a matu mung, san seng chyoi pra na matu la sa ai sagu ni mahkra ntsa la, hkra lata mara kyu hpyi re na, sat ai hkungga nawng ai da. Ndai sagu sai kaw na pru wa ai sagu sai ni hpe da, hpa galaw ai nga Chyum laika gaw dai hku ka, ndai ga shaka sumpu ntsa kaw tawn da ai chyeju magap a ntsa e da. Chyeju magap a ntsa e, ta layung hte ndai sai hpe la nna, sanit lang lapri ai, sanit lang lapri ai. Ndai lachyum nga nga. Anhte sadek ngu gaw, anhte yawng chye i, ga shaka sumpu sadek. Kata gaw anhte hpa rawng ai, i, mana muk rawng ai, i, Arun a daw hkrawng rawng ai. Ngu yang tara kanu 10, i, Israel amyu sha ni madat mara n nga ai marang e, i, kabai ga kau ai, Karai Kasang hpang kalang bai jaw ai, i, ga shaka 10 lungpu rawng ai. E, lachyum gaw ndai mahkra, ndai ga shaka sumpu ngu gaw, Israela amyu sha ni a, i, baw ja ai, tara tawt la ai lam ni hpe dum na matu rai nga. E, ndai hpe magap ta ai, dai ntsa kaw she, lamu kasa lahkawng a ntsa kaw Karai Kasang shanu ai, da, sumwi hku na. Ndai lapran kaw, i, magap ta ai, ndai sadek a ntsa kaw sai sanit lang lapri ai. E, madung gaw, Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai, anhte Israela amyu sha ni gaw mara ga madat ai tara tawt la ai yubak nga ai ni re. I, gara hku ni n mai, rai timung, anhte a malai, dusat sai sanit lang lapri ai a marang e, sai a marang e, anhte a mara hpe magap kau ya ai. Dai re. Dai ni anhte ga shaka dingsa kaw galaw ai, anhte a malai nawng ya ai, dusat a sai gaw anhte a mara hpe n lu shatsai kau ya, Chyum laika kaw mung shatsai kau ngu n tsun ai, magap kau ai, magap kau ai sha re, magap kau ngu n nga sai i, naw nga nga ai, rai timung, n mu na matu magap ai rai nga. Dai majaw anhte Hibru laika daw kaba 10 daw kaji 4 hta hpa ka i nga, usu sai da bainam asai gaw yubak mara galoi mung yeng seng kau ya lu ai n rai. Dusat sai gaw anhte hpe san seng ai lam hpe n lu galaw ai. Rai timung, ga shaka dingsa gaw Karai Kasang lani mi na laman hta anhte a mara hpe n mu na matu, sai a marang e anhte hpe magap da ya ai ngu lachyum re. Anhte ga shaka dingsa de, nnan de du wa shaloi, sai lapri e, sanit lang lapri ai, Madu Yesu Hkristu a wudang ntsa na asak hkrung lam hpe htawng madun ai lam re. Nambat langai, i, sanit lang ngu ai, nambat langai, Madu Yesu chyawp ai, i, ju baw chyawp, nambat lahkawng, hkumhkrang kaw hkam sha ai Madu Yesu Hkristu a nma, i, nambat masum, Madu Yesu a garep nra kaw anyaw ya ai, i, ndai nma hpe mu lu. Nambat mali manga gaw, ta lahkawng kaw kayat ai, ndai nma hpe tsun ai re. Hpang jahtum na 6 sanit gaw, lagaw lahkawng kaw kayat shakap ai nma hpe tsun ai re. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte hkam la lu ai, Madu Yesu Hkristu ngu ai sai, anhte a ntsa lapri ai a marang e anhte hkam la lu gaw, mara hpe magap ai n re. Hibru laika daw kaba 10:10 gaw tsun nga, ndai sai a marang e anhte hpe shachyoi shapra hkrum ai. Sai gaw lani mi sha hkam ai, hpang shaning bai magap na matu bai galaw ra, shaning shagu galaw ra. Chyum laika hta Madu Yesu shachyoi shapra ai sai gaw anhte a matu bai prat tup na matu re. Dai majaw, Chyum laika gaw Madu Yesu gaw anhte a mara hpe htum hkra i dat kau ya ai, ngu dai re. Htum hkra dat kau ya ai. Dai majaw, dai ni anhte lu la ai, anhte mara n kap ai, san seng chyoi pra ai ni re, ngu ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai hkumga a marang re rai majaw, ndai hkumga a chyeju hpe anhte galoi mung dum taw nga na ahkyak. Ndai hkinjawng ni gaw, ya na zawn e mara raw akyu hpe yawng galaw ngut ai, galaw ngut ai hpang, nga mai bainam lahkawng la sa, bainam lahkawng kaw na, ndai wang kata gaw, bainam lahkawng hpe i, anhte Myen hku tsun nga nga, me hpauk ai ga rai nga, i me hpauk ai soi langai gaw da, Karai Kasang a matu re da. Ndai wa hpe gaw Karai Kasang a matu re majaw, sat na Karai Kasang hpe nawng jau ai da. Langai gaw da, i, asak hkrung na ahkang lu ai, nawng jau lam hpe n galaw re majaw, dai wa hpe gaw rim la na taw, nam mali de sa dat dat ai da, bainam lahkawng. Lachyum gaw, ndai mung Karai Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai lam re da, i, sat ai, i, sai jahkaw ai, i, sai n lawm ai sha anhte mara hpe lu kashin ai lam n nga ai majaw, sai jahkaw ra, dat kau ai, dai a marang e anhte mara kaw na hpa byin ai, prat tup, i, lawt lu ai ahkang lu ai, i, dai a marang e lawt ai, ndai bainam hpe gaw anhte Myen hku nga yang, beme sik rai ga ra nga i, kadai mung n mai sat sai, prat tup shi wa asak hkrung na ahkang lu, i, anhte mung prat tup mara kaw na lawt ai ahkang lu ai, i, langai hpe sat kau ra, i, si ra, i, nawng ra, langai hkrung ai, i, hkrung rawt ai, ngu ai lachyum hpe mu lu lam re. Ndai daw jau lam hpe galaw shaloi taw, bainam hpe taw, nam maling, laika buk ni hkan e hti yu yang, Israel ndai Jerusalem mare kaw na mai 10 ram tsan ai, i, dai maga de nam maling nga de, ndai bainam hpe hpai sa, la sa na dat dat ai. Bainam wa mung dai wa hkawm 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 re taw, myi hte n mu re, kachyi mung n mu lu mat sai, nga yang gaw, bainam wa lawt mat sai, ngu hpe, i, lu shateng yang she, shanhte a ndai nawng jau lam hpe lu shangut ai, lawt sai, i, mara kaw na anhte laning mi tup lawt sai, ngu ai lam re. Dai gaw daw kaba 16 kaw tsun ai lam ni rai nga. Ya dai daw kaba 16 hpe hti yu sai, hpa majaw Israel myu sha ni htingrai htingrat ai hkumga hpe galaw ra a ta? Daw kaba 16, daw kaji 16 kaw san sa tsun ai. Israela a kashu kasha ni a da n san n seng ai hte, tara tawt lai ai a marang e yubak mara yawng a matu da. Israela kashu kasha ni ngu tsun nga. I, kashu kasha ngu ai lachyum gaw, matut manu ai ngu ai lachyum mare ga ra nga. I, dai ni Israel amyu sai, Yuda sai, anhte gaw n lawm ai rai timung, i, Abraham a marang e, Madu Yesu Hkristu a kam a marang e, anhte mung dai chyeju hpe lu la ai, aru arat ni rai nga. Ya dai ni anhte aten du hkra mung, anhte gaw n san n seng ai tara tawt lai ai ni amu hpe n galaw i, galaw chye ai ni naw re, mara naw re. Dai majaw anhte mung, lai wa sai ga shaka dingsa kaw na Israel myu sha ni zawn, lani mi hta kalang mara raw ai amu hpe n galaw ra i, galaw ra ai. Rai timung, dai ni gaw anhte kaba dik dum ai hkinjawng wa, anhte a malai dusat ni hpe nawng ya ai sha n-ga, shi nan hkumga tai nna nawng ya ai chyeju a majaw, laning mi sha n re, prat tup lawt lu ai chyeju hpe anhte lu la ai re. Dai majaw, ndai Yom Kippur ngu ai ndai shani, ndai shani gaw Israela amyu sha ni a matu grai simsa ai laban shani re. Dai hte maren sha myit masin hpe mung grai shagrit nna nga ai shani re ngu hpe Chyum laika hta mu lu. Dai majaw, dai shani hta myit tsun ai, shat n sha, hka n lu ai, hpang n law ai i, lam yawng hpe grai myit hpe simsa ai hku na, grai hpe shagrit kau ai hku na nga ai re majaw, ya dai ni na ten da gaw, Yuda masha ni law law gaw, dai shani hta i charity ngu ai ndai masha hpe karum shingtau ai, i madi shadaw ai lam ni hpe law law galaw ai, i. Dai shani hta hkam sha ai, i, Tinang myit kaw rawng ai lam ni mahkra gaw, ndai jaw ai a marang e Karai Kasang hpe sak nawng ai lam re ngu na, dai hku hkap la ma ai. Ya dai ni, anhte poi daw nhtoi rai nga, poi daw nhtoi re. Ya dai ni anhte poi daw sha ngai, ngai hpe adum nga na matu galaw mu, nga shaloi, asan ja chye na na lam nga. Ngai gaw hpa rai adum nga na, nga shaloi, anhte a mara hpe anhte dum nga na matu n rai nga. Anhte a mara hpe raw dat kau ya ai, Madu Yesu Hkristu a nawng ai hkungga chyeju hpe dum na matu re. Dum nga mu, nga shaloi, anhte n san n seng ai hpe dum na matu n re. Anhte san seng lu ai chyeju hpe jaw ya ai Madu a hkungga chyeju hpe dum na matu re. Shang wa ai shaloi, shagrit shanem ai myit hte shang ra ai. Anhte lu shagrit ai i? N lu nga, anhte a malai, taw sumsing lamu kaw na grit nem ai myit hte mungkan ga ntsa de du wa ai Madu Yesu Hkristu a jaw ya ai hkungga chyeju hpe dum na matu re. Madu Yesu Hkristu hkumhkrang kaw hkam ai, anhte a marai, anhte a nma marang e anhte a ana ni mat sai, shi a sai a majaw anhte mara ni hpe kashin kamun kau ai, ngu ai, lapri ya ai sai a chyeju hpe anhte dum na matu re. Karai Kasang hte Israela amyu sha ni a lapran kaw dusat sai hte, Israela amyu sha ni a mara hpe magap da ya, na na n lu magap ai lani sha re, hpang shaning bai magap na matu, hkinjawng ni hpang kalang bai galaw ra. Madu Yesu Hkristu a sai a marang e Chyum laika gaw tsun ai. Mahte laika gaw hpa ka ai i nga yang, Madu Yesu Hkristu si hkam ai a marang e, gang da ai nbang gaw htaw ntsa kaw na npu de ga mat wa ai. San ja tsun nga, ntsa kaw na npu de ga ai. Masha galaw yang gaw npu kaw na htaw ntsa de ga mat wa na ra nga ai. Rai timung, dai ni, Karai Kasang hte anhte ading tawk lu matut na matu, lapran kaw gang da ai nba n nga sai. Kadai galaw ya, ntsa kaw na npu de ga ai nga rai majaw, ntsa kaw na yu hkrat wa ai Madu Yesu Hkristu a chyeju a marang e, dai ni anhte wang lu wang lang, ya anhte poi daw lu sha, Karai Kasang a mying hpe anhte ading tawk marawn jahtau lu ai, ahkaw ahkang lu ai lam re. Dai majaw, adum ga na matu dai hpe galaw mu, nga shaloi, dai ni anhte Hkristan ni, denomination ni law law nga, ya anhte lam langai hta myit hkrum ai, bung ai lam langai nga, dai gaw hpa rai, adum ai, tinang gawng kya ai lam hpe dum ai hta, anhte a malai jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a hkungga chyeju hpe dum taw nga na matu re. Dum taw nga na matu re. Hpang jahtum hku na tsun mayu ai, ni gaw, ndai i, Hibru laika daw kaba 10 daw kaji 11 hta hpa tsun ai i, nga yang, hkinjawng ngu ai wa hta kadai mung shani shagu daw jau nga let, yubak mara hpe galoi mung n raw kau ya lu ai sagu hkungga amyu sha hpe law law nawng kahtap ya lu ai. Hkinjawng a amu gaw shani shagu nawng ai lam nga ai, lani mi hta kalang, i yawng a matu mara raw ai, Yom Kippur ngu ai shani nga, hkinjawng ni bungli nau law ai re majaw, myen ku hti yu yang san ai i, hkinjawng ni gaw ndai jaw ai amu nau galaw ra ai majaw, bungli gai law ai, law ai re majaw, galoi mung bungli ngut ai ngu n nga ai re majaw, galoi mung hkawm yin ai, tsap taw nga ra. Myen ga ku wa san nga tsun, ya yue, ya yue. Hpa majaw tsap ai ngu tsun ai. Hkinjawng amu n ngut ai. Hpa majaw n ngut ai, dusat a sai a marang e anhte hpe lu magap da ya gaw, limited i, ahkying aten ladaw langai ram sha re, lani mi ram sha re. Rai timung, Hibru laika daw kaba 10 daw kaji 12 gaw hpa ga i, shi chyawm gaw da, rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu jaw ya ai hkungga a chyeju gaw, shi chyawm gaw da, yubak mara raw kau ya ai hkungga langai sha hpe, prat dingsa na matu nawng ya ngut jang, da yaw. Madu Yesu Hkristu jaw ai hkungga gaw langai sha re, kalang sha re da. Ndai hpe nawng ya ngut jang, Chyum laika hpa ga i nga, Karai Kasang a hkra maga de dung nga sai. Dung ai ngu gaw, it is finished. Bungli ngut sai. Kalang bai kahtap galaw na lam n nga ai. Prat tup na matu re, yawng na matu re. Dai ni anhte, ngai hpe adum nga na matu, dai hpe galaw mu, nga shaloi dai ni anhte mungkan poi daw sha ku de shang wa lu na matu, dai wudang ntsa kaw anhte a matu jaw kau ai Madu a ngut sai amu bungli hpe anhte galoi mung myit dum ai myit, chyeju shakawn ai myit hte rau sha, poi daw de shang wa ga, ngu na lajin mayu hku re ngu, ya hkying ten hta, poi daw kaw lit nga ai hpungtau ni,